Students, in this session of physics, we will discuss lesson units and measurement. In this lesson, our topic is system of unit. System of unit is the complete set of units used for measurement. बच्चों सिस्टम ऑफ यूनिट क्या है? सिस्टम ऑफ यूनिट सेट या ग्रुप है यूनिट्स का जो हम मेजरमेंट्स के लिए यूज करते हैं. इन इंडिया व्हेन फ्रेंच कम they measure the length in centimeter, mass in gram and time in second. So the group of units they used called CGS system. CGS system given by the French. In this system, length measured in centimeter, mass measured in gram and time measured in second. So this system is called CGS system. When British come in India, British use for measurement. They use for measurement the length, foot, and for mass they use pound, and for measure the time they use second. So the system of unit used for measurement by British is called FPS system. So this is the FPS system in which length measured in foot, mass measured in pound, and time measured in second. French also measure the length in meter, time in second and mass in kilogram. So the group in which mass measured in kilogram, time measured in second and length measured in meter is called MKS system. And when the discovery of electric current take place, then electric current measured in ampere, then this system modified and said to be MKSA system. MKSA system is the group of units in which length measured in meter, time measured in second, mass measured in kilogram and current measured in ampere. Now, as the discoveries are take place time to time after globalization, there is a requirement for such a group of units which is acceptable all over the world, all over the scientists of the different countries. बच्चों जैसे जैसे डेवलपमेंट हुआ, इन्वेंशंस बढ़ी, जरूरत हुई ऐसे सिस्टम, ऐसे ग्रुप ऑफ यूनिट्स की जो पूरे वर्ल्ड में एक्सेप्टेबल हो, हर वर्ल्ड के हर कंट्री के साइंटिस्ट एक जैसे यूनिट यूज करें. ये रिक्वायरमेंट आई. तो इस रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए एक नया सिस्टम जनरेट किया गया जो ऑल ओवर वर्ल्ड एक्सेप्टेबल है. सभी उसी सिस्टम के यूनिट्स को यूज करने की कोशिश करते हैं. दैट सिस्टम इज कॉल्ड SI सिस्टम. सो ड्यू टू डेवलपमेंट of technology, concepts and globalization, there is a requirement to select such a system of units which are acceptable all over the world. That system of unit is known as SI system. Full form of SI system is system of international D units or international system of units. Yes, in this system now we will discuss SI system. So classification of SI system of units. System of units we basically divided into four parts: CGS system, FPS system, MKS system, and after discovery of electric current, that system MKSA system and SI system. Yes, in CGS system, length measured in centimeter, mass measured in gram, and time measured in second. In FPS system, length measured in foot, mass measured in pound and time measured in second. In MKS system, length measured in meter, mass measured in kilogram, time measured in second and current measured in ampere. In SI system, we will discuss in detail SI system. Look, SI system or international D units. SI system of unit. In this system, in this system, if we discuss units of SI units of fundamental quantity, and their SI units. So, if we discuss length have SI unit meter. It is denoted by M. Mass, SI unit of mass is kilogram.
kilogram, which is denoted by kg. And third time. SI unit of time is second. Time is second. Fourth, electric current. Electric current, SI unit of electric current is ampere, which is denoted by capital A, and second denoted by small s. Fifth, thermodynamic temperature. Thermodynamic temperature है SI unit is Kelvin. And sixth, amount of substance or quantity of matter. Amount of substance have SI unit mole. Symbolic form of mole is small m, small o and l. And sixth, luminous intensity. Luminous intensity have SI unit candela, in bracket small c and small d, candela. So these are the fundamental units and these are the SI units of different fundamental units. Now there are some characteristics. Now there are some advantage of SI unit. First advantage, it is a rational system of unit. What is rational system of unit? In this system, different physical quantity have different SI unit. ये रेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट है. रेशनल सिस्टम का मतलब हर फिजिकल क्वांटिटी की SI यूनिट आपको अलग अलग मिलेगी. फोर्स की SI यूनिट न्यूटन है, वर्क की SI यूनिट जूल है, और ये आप देख रहे हैं हर एक की SI यूनिट अलग अलग रहेगी. दूसरा, इट इज ए रेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट. सेकेंड, इट इज अ कोहेरेंट सिस्टम ऑफ यूनिट. कोहेरेंट सिस्टम ऑफ यूनिट्स मीन्स इट other derived unit can be easily obtained by the basic units or the fundamental units. बच्चों ये कोहेरेंट सिस्टम ऑफ यूनिट है. कोहेरेंट सिस्टम ऑफ यूनिट मीन्स हम derived यूनिट आसानी से मल्टीप्लाई डिवाइड करके बेसिक यूनिट से हम derived यूनिट को ऑब्टेन कर सकते हैं. एक बार सुनिए, कोहेरेंट सिस्टम इसलिए कहते हैं क्योंकि हम बेसिक यूनिट्स को मल्टीप्लाई डिवाइड करके इजीली ऑब्टेन कर सकते हैं ड्राइव यूनिट्स. फॉर एग्जांपल, स्पीड, इफ वी वांट टू नो द यूनिट ऑफ स्पीड, स्पीड इक्वल टू डिस्टेंस अपॉन टाइम. डिस्टेंस है यूनिट मीटर, टाइम है यूनिट सेकेंड. सो यूनिट ऑफ स्पीड इज मीटर पर सेकेंड. स्पीड, डिस्टेंस अपॉन टाइम, डिस्टेंस ऑफ यूनिट मीटर एंड टाइम है यूनिट सेकेंड. सो SI unit of speed is meter per second. So SI unit of this is the drive unit, and it can be easily obtained by dividing the basic units. So due to that reason, it is called coherent system. It is also called metric system. It is a metric system of unit. Why it is called metric system of unit? Because multiply and sum multiply can be expressed as the power of 10. इट्स ए मीट्रिक सिस्टम ऑफ यूनिट कहते हैं. क्यों कहते हैं? क्योंकि हम आसानी से इसे सब एक्सप्रेस कर सकते हैं पावर ऑफ 10 की टर्म्स में. जैसे 1 kg इक्वल टू 1000 ग्राम, इज 1 किलोमीटर इक्वल टू, इट मीन्स 10 to the power 3 ग्राम. 1 किलोमीटर इक्वल टू 1000 मीटर, सो 10 to the power 3 ग्राम. वो 3 मीटर. Yes, 1 kilometer equal to 10 to the power 3 meter. So, what are the advantage of SI system? It is a rational system of unit. It is a coherent system of unit.
it is a metric system of unit, it is a internationally accepted system of unit. Now we will discuss the definition of SI units of fundamental units. So first we take definition of meter. Yes, definition of meter. Yes, look. Definition of meter. Meter is the SI unit of length. You know that speed equal to distance upon time. So distance equal to speed into time. Accurate value of speed of light is 299,792,458 meter per second. And if we take time 1 upon 299,792,458 second, 1 upon second, then these are cancelled and we get 1 meter. So देखो बच्चों, आपने वैसे तो स्पीड ऑफ लाइट पढ़ी है 3 into 10⁸ मीटर पर सेकेंड, पर 3 into 10⁸ मीटर पर सेकेंड राउंड ऑफ वैल्यू है. एक्यूरेट वैल्यू स्पीड ऑफ लाइट की होती है. तो यदि स्पीड ऑफ लाइट के द्वारा 1/299,458 सेकेंड में चलेगी, डिस्टेंस किसके इक्वल है? 1 मीटर. सो डेफिनेशन ऑफ 1 मीटर कैन बी एक्सप्रेस डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय लाइट in a time 1/299,792,458 second. That distance is called 1 meter. 1 meter. Yes. Now next definition of 1 kilogram. Definition of kilogram. Yes. 1 kilogram is the mass of platinum iridium rod kept in International Bureau of Weight and Measures near Sèvres in Paris in France. बच्चों, फ्रांस में पेरिस के पास में एक सेवर जगह है, वहां है इंटरनेशनल ब्यूरो ऑफ वेट एंड मेजर्स. वहां एक प्लेटिनियम इरिडियम की रॉड रखी हुई है लैब में. उसका जो मास है वो किसके इक्वल कंसीडर किया गया है? 1 kg के. तो जब भी हमें 1 kg का मास ऑब्टेन करना होगा, उसी के इक्विवेलेंट मास को कंसीडर करेंगे. सो 1 kg इज द मास ऑफ प्लेटिनियम इरिडियम रॉड केप्ट इन इंटरनेशनल ब्यूरो ऑफ वेट एंड मेजर्स नियर Sèvres in Paris in France. Now definition of 1 second. Second is the SI unit of second. Second is the SI unit of time. 1 second is the time interval in which 91926317770 period of radiation of the transition taken by two hyperfines is taken by 2 hyperfine lines. So 1 second is the duration in which 91926317770 period of radiation of the corresponding transition of 2 hyperfine lines of a ground state of cesium-133 atom take place is called 1 second. Yes, 1 second is that time in which 91926317770 period of radiation of the corresponding transition of 2 hyperfine ground state of cesium-133 atom take place. तो
तो बच्चों 1 सेकेंड क्या है? 1 सेकेंड वो टाइम है जिसमें सीजियम एटम का ट्रांजिशन कितनी बार होता है? 919263177 टाइम्स। देखिए एटम्स में कुछ स्टेट्स होती हैं, ग्राउंड स्टेट, फिर फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट, सेकंड एक्साइटेड स्टेट। तो ग्राउंड स्टेट में भी 2 हाइपरफाइन लाइंस की बात की गई है। तो वह टाइम जिसमें कि वो 1 सेकेंड के अंदर, वह टाइम जिसमें कि सीजियम एटम कितनी बार ट्रांजिशन का मतलब उन स्टेट्स पे जाना वापस आना। तो 2 हाइपरफाइन लाइंस के बीच में कितनी बार वो जाएगा और वापस रिटर्न होगा? 919263177 पीरियड। इन सिंपल मैनर यू कैन से दैट transition means vibration in simple way if you know. So how much transition or vibration take place by cesium 133 atom? 919263177 times. That time interval is called 1 second. Now next definition is ampere. Yes, ampere is the SI unit of electric current. So definition of SI unit of electric current, look, first of all we want to introduce the formula which we discussed in 12th class. बच्चों 1 एम्पियर की डेफिनेशन देने के लिए मैं एक फार्मूला डिस्कस कर रहा हूँ जो हम 12th क्लास में ड्राइव करेंगे। ये देखिए, ये 2 करंट कैरिंग, देयर इज 2 करंट कैरिंग वायर which have carry current I1 and I2 and separated distance R. Then in between them a force is exerted. The force acting per unit length is equal to mu naught upon 4 pi to I1 I2 upon R. That is the force acting between the value of mu naught upon 4 pi is experimentally obtained 10 to the power minus 7. So force acting per unit length F upon L equal to 2 into 10 to the power minus 7 I1 I2 upon R. This is the formula which is the force per unit length between these 2 parallel current carrying wire. जब 2 पैरेलल करंट कैरिंग वायर हैं, I1 I2 करंट कैरी कर रहे हैं और बीच की डिस्टेंस R है, तो इन 2 वायर के बीच में यूनिट लेंथ पे ये फोर्स, कितना फोर्स लगता है, ये फार्मूला हम ड्राइव करेंगे 12th क्लास में। लेकिन डेफिनेशन के लिए फार्मूला समझाना जरूरी है। This is the formula. Now if I1 equal to I2 equal to 1 ampere and R equal to 1 meter, then from equation 2 we can write F upon L equal to 2 into 10 to the power minus 7 1 into 1 upon 1. So F upon L equal to 2 into 10 to the power minus 7 Newton per meter. So definition, what is the definition of 1 ampere? 1 ampere is that current which flows between 2 parallel current carrying wire separated distance 1 meter in vacuum. In vacuum, then force produced per unit length is equal to 2 into 10 to the power minus 7 Newton per meter. तो बच्चों 1 एम्पियर क्या करंट है? 1 एम्पियर वो करंट है जो ये 2 पैरेलल करंट कैरिंग वायर में फ्लो कराया जाए, तो कितनी डिस्टेंस पे सेपरेटेड हो? 1 मीटर पे, और इनके बीच में क्या हो? वैक्यूम। तो फोर्स पर यूनिट लेंथ कितना प्रोड्यूस कर रहे हैं? 2 into 10 to the power minus 7 Newton per meter. Force per unit length means how much force acting on a unit length. This is the definition of 1 ampere. Now come to the definition of 1 Kelvin. Kelvin is the SI unit of temperature. So look, SI Kelvin is the SI unit of temperature. Kelvin. Yes, now 1 Kelvin. Kelvin is the SI unit of temperature. 1 Kelvin is equal to 1 upon 273.16 part of the thermodynamic temperature of triple point of water. Triple point of water is that temperature in which water can be exist in all 3 states: solid, liquid and gas.
ट्रिपल पॉइंट बच्चों वाटर का वो टेम्परेचर है जिसपे कि वाटर और तीनों 3 स्टेट्स में, कुछ पार्ट सॉलिड में होगा, कुछ पार्ट लिक्विड में होगा, कुछ पार्ट गैस में होगा, उस टेम्परेचर को कहते हैं थर्मोडायनेमिक टेम्परेचर। थर्मोडायनेमिक टेम्परेचर ऑफ वाटर इज 273.16 Kelvin. So 1 Kelvin equal to 1 upon 273.16 part of the thermodynamic temperature. 1 Kelvin is equal to 273.16 part of the thermodynamic temperature of triple point of water. Now next definition is mole. Mole is the SI unit of amount of substance, or mole is the SI unit of amount of substance or quantity of matter. 1 mole is equal to the amount of substance that have same number of inicities as taken by the number of inicities taken by 0.012 kg carbon 12 atom. Yes. So 1 mole clear. 1 mole बच्चों वो अमाउंट है सब्सटेंस है जो उतना ही नंबर ऑफ एटम्स या इनिशिटीज रखता है जितनी इनिशिटीज कौन रख रहा है, 0.012 kg कार्बन 12 एटम. So 1 mole is the mass of substance which contains same number of inicities as taken by the number of inicities taken by 0.012 kg carbon 12 atom. Now luminous intensity. SI unit of luminous intensity is candela. Luminous intensity related to brightness of light. How much brightness of light produced by the source, it is called luminous intensity. Luminous intensity we will discuss in the further classes, but here we will only discuss the luminous definition of 1 candela, that is the SI unit of luminous intensity. So before explain the luminous definition of 1 candela, we want to introduce what is luminous intensity. Luminous intensity is the amount of light energy emitted per second through unit solid angle. Solid angle, what is solid angle? Solid angle, look, that angle subtended at a point by the surface of the solid. Look, that is the surface of solid. By hand, that portion is the surface of solid. If we want to know the how much angle subtended at that point, we join all the point of the boundaries of surface at that point. Then the conic angle formed. That conic angle is called solid angle, and the SI unit of solid angle is called steradian. Look, that is the solid, and that is the area of solid is delta A. We want to know how much angle subtended by that area at that point. We draw all the points of the solid at that point, all the surface of solid of that at that point, and that angle is called solid angle. Formula of solid angle is, suppose that distance is r and that area is a, then value of solid angle is delta A upon r. So that is the solid angle. So luminous intensity is the amount of light energy emitted through source through unit solid angle is called luminous intensity. Now how we define 1 candela? 1 candela is the luminous intensity in a given direction. 1 candela is the luminous intensity in a given direction of a source of frequency 540 into 10 to the power 12 hertz and have a radiant intensity in that direction. 1 upon 683 steradian watt per steradian. Watt per steradian. Yes. So again we repeat the definition of 1 candela. 1 candela is the luminous intensity in given direction of a source of frequency, monochromatic source of frequency 540-12 hertz and have a radiant intensity in that direction is 1 upon 683 watt
पर स्टेरेडियन। तो वन कैंडला क्या है बच्चों? वन कैंडला वो ल्यूमिनस इंटेंसिटी है जो प्रोड्यूस कर रहा है सोर्स, जिसकी फ्रीक्वेंसी है 514 टू द पावर 12 हर्ट्ज और यूनिट सॉलिड एंगल से और रेडिएंट इंटेंसिटी मतलब यूनिट सॉलिड एंगल से कितना रेडिएशन पास हो रहा है? 1/683 वाट पर स्टेरेडियन। एक बार और रिपीट कर रहा हूं, वन कैंडला उस सोर्स की ल्यूमिनस इंटेंसिटी है गिवन डायरेक्शन में जिसकी फ्रीक्वेंसी है 540 टू द पावर 12 हर्ट्ज और रेडिएंट इंटेंसिटी है 1/683 watt per steradian. Now there are two supplementary units. Supplementary units is there are two supplementary units is supplementary units. So there are two supplementary units. Look, quantity, plane angle. Plane angle have unit angle वो रेडियन, and plane angle is the angle subtended by arc at the center, and other angle is solid angle. Solid angle have unit steradian. Steradian and radian are called supplementary units. Now how we define radian and steradian? Look, radian, first of all we discuss definition of radian. How we define radian? In 10th class, 9th class, we have know that angle subtended by arc. Suppose that is the arc which have a length of arc is delta s, and that is the center of arc, and radius of arc is r. Then what is the value of plane angle denoted by theta? Then what is the value of plane angle? Theta equal to delta s upon r, angle equal to arc upon radius. If that is the equation 1. If delta s equal to r, then value of plane angle theta equal to r upon r equal to 1 radian. So 1 radian is the angle subtended by arc at the center whose length is equal to radius. Yes, one angle is the angle, plane angle subtended by arc at the center whose length is equal to radius. That is the plane angle is the simple angle which we draw in geometry. Now we want to give the definition of steradian. So what is the definition of steradian? Definition of steradian, you know that steradian is the unit of solid angle. Formula of solid angle is delta A upon r square. So if we want to give the definition of, this is the equation 1, solid angle subtended delta A upon r square. If we want to give definition of steradian is solid angle delta A upon r square. If value of delta A equal to r square, then omega equal to r square upon r square. So omega equal to 1 steradian. So 1 steradian is the angle subtended by solid at the center whose area is equal to square of radius. That angle is called solid angle. तो बच्चों दो सप्लीमेंट्री यूनिट है. सप्लीमेंट्री यूनिट किन किन की है? प्लेन एंगल क्वांटिटी, प्लेन एंगल की रेडियन और सॉलिड एंगल की स्टेरेडियन. दो यूनिट्स हैं, उन्हें सप्लीमेंट्री यूनिट कहते हैं. रेडियस प्लेन एंगल जस्ट वो एंगल्स हैं जो आप ज्योमेट्री में बनाते ही हैं. प्लेन एंगल का फॉर्मूला जैसे ये आर्क है, इसकी लेंथ डेल्टा है, आर रेडियस है, तो सेंटर ये सेंटर ओ पे कितना प्लेन एंगल सबटेंड हो रहा है? आर्क अपॉन रेडियस. यदि आर्क की लेंथ रेडियस के इक्वल है तो रेडियस तो डेल्टा एस की जगह हमने रेडियस की वैल्यू रख दी 1 रेडियन, यानी कि 1 रेडियन वो एंगल है और वो आर्क सबटेंड कर रहा है जिसकी लेंथ रेडियस के इक्वल है. अब बात आती है सॉलिड एंगल की. सॉलिड एंगल 3 डायमेंशनल व्यू में, जैसे ये सॉलिड है और इस पॉइंट पे एंगल सबटेंड करना है, तो हम
इस सॉलिड का ये वाला एरिया सस्पेंड कर रहा है इस पॉइंट पे एंगल, तो हम सॉलिड पूरे एरिया के जितने पॉइंट्स हैं बाउंड्री के सबको इस पॉइंट से ज्वाइन करेंगे, ऐसे इस पॉइंट से ज्वाइन करेंगे जितने इस पॉइंट से सरफेस के सारे बाउंड्री के पॉइंट को, तो एक कोनिक एंगल बनेगा। उस कोनिक एंगल को कहेंगे सॉलिड एंगल। अब 3 डायमेंशनल व्यू तो पूरी तरह से दे नहीं पाएंगे, तो ये सॉलिड है, इसके जितने पॉइंट हैं सबको ऐसे ऐसे ज्वाइन करेंगे, हर पॉइंट को ज्वाइन करेंगे और फिर देखेंगे कि कोनिक एंगल कितना बन रहा है। ये जो कोनिक एंगल है यही सॉलिड एंगल कहलाता है। सॉलिड एंगल का फॉर्म होता है एरिया अपॉन डिस्टेंस का या रेडियस का स्क्वायर। यदि एरिया की वैल्यू रेडियस के स्क्वायर के इक्वल हो तो r स्क्वायर अपॉन r स्क्वायर 1 रेडियन, so that angle is called 1 radian. So students, in this session we have discussed system of units and definition of SI units of fundamental units and supplementary units. Thank you.